Déwi Saraswati. Narayana. Inggih. Pinaka purwa pangastungkaran titiang. Tan arenan puja pangastuti titiang mantuk ring linggih Ida Batari. Hyang Hyanging Pangawra Ida Batari Saraswati, rauh Ida Hyang Narayana. Miwah Sang Hyang Nara. Jaya Manggala aturi. Wantah mapurwa pangastungkara antuk atur jaya-jaya puniki titiang ring lemoning suba déwata sané becik puniki. Cinarita panusunu. Pinaka wiwiting carita raris aturang titiang. Kawinursita kadi mangkin Ida Sang Prabu putran Ida Sri Maharaja Pandu. Guru Pati. Mawiwit singsal Ida Sang Panca Pandawa ngawasanayang kanistayan antuk Ida Sang Prabu Korawa, Ida Sang Duryodana. Ring kala manita. Ning awinang sané kapangguh asapunika, wit sangkaning kapesan Ida Sang Pandawa kaon ring sajeroning nita, ring sajeroning judi. Nuli panu sunu. Makawinan raris mawali aturang titiang, Ida Sang Panca Pandawa, putran Ida Sang Prabu Pandu. Maningan Hastinapura raris medal. Ngangenin sayuwakti kawéntenan Ida. Kesah Ida saking Puri Astina, medal rangsangan Ida saking Puri. Saking Wardamana Kori. Iya tekocap raris kantun palimunan, méh-méh kantun abang wénten. Medal Ida Sang Pandawa saking pamedal puri. Ini ring putri Sayuwakti kaebokan Ida Sang Panca Pandawa, kesah Ida saking puri, kairing antuk patnin Idané, Ida Déwi Drupadi. Cinarita wénten reké narenata. Inggih Ratu, Ida dané para pamiarsa sinareng sami. Tincapang titiang mangkin daging tatwa caritané. Iya tekocap wénten Ida Sang Prabu manggeh murdaning jagat. Madeg ring sada puri. Pinaka ling stanan Idané, purin Idané wantah irika ring Nisadapura mangkin aturang titiang. Prabu Nala Puspata. Ida Sang Manggeh Nataning Nata, pinaka cakraning rat irika ring Nisadapura, wantah Ida Sang Prabu Nala. Putran Prabu Wirasena. Ida Sang Prabu Nala sané aturang titiang. Wantah kaputra antuk Ida Sang Prabu Wirasena. Duh sakti tan patanding. Yén aturang kéné kapurusan Idané, kawisésan Idané, Déwa Ratu Agung ngangobin, ngagaukin sesoring akasa, sangaluhung pertiwi. Dan pasca ngoré kereta. Sayuwakti ring daging kecaping aji. Pamekas widagda paratian sing budi ring sajeroning upapira inggihan palinggihan sian dana kareta. Ngawinang raris punika dados wiwitan Ida Sang Parapunala kawistara kawéntenan kautaman Ida iriki ring jagaté. Maraga sastra paraga, waged widagda ring sadaging kecaping sastra agama. Yén baosang raris kapurusan Idané, kaparawiran Idané, sayuwakti tan samén pada iriki ring jagaté sami. Kawewehin malih. Ngangobin ulah parawertin Ida Sang Parapunala, midabdabin inggihan panca satya, maraga utama ring sajeroning tata titi paridabdab Ida. Sapunika taler bala waduan Idané, panjak-panjak Idané makasami maraga purusa, maraga wisésa. Sayang pisan. Kémaon yadiastun kadi asapunika kautaman Ida Sang Parapunala. Rwa bhinéda tan prasida pinasah iriki ring jagaté. Ondeng-ondengan Idané ondeng, Ida majajudén, ondeng Ida mamotohin.